Cuando nosotros decimos ko'ẽrõ, jajocháta ko'ẽrõ, ko'ẽrõ para nosotros comúnmente mañana, pero para el indígena es si amanece, ikatu iko'ẽ, ikatu neiko'ẽ. Bueno, entonces nosotros vamos a desearle todo lo mejor. Y justamente esto que le voy a leer tiene que ver con el deseo de que todos tengan un lindo día. Mañana, por supuesto, y el deseo de que todos podamos amanecer. Taneko'ẽ porãite, taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ, yvytu piro'ypytu tandeaho'i kangymi, guyramimi purahéi nde apysa tombohory, ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahúngo iporã, ndaipóri mbojojaha, ha emañávo yvate yvága remomorãvo, eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite, eguerovy'a opavavéndi. Nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Eikóke py'arorýpe ha akóike momaitei maymave nde rapichápe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi nde rekove ombopohýita, upévareke akói nde rekópe taipoty, puka ha kyre'ỹ, upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehekuavo eikoha rupi, ha oimérõ kuehe py'arasy ndeaho'i, epáyvo kóva ko árape, eñeha'ã embogue pe mba'e nemyangekóiva, embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje reikove jeýre ko ára ha taneko'ẽ porãite. Buenas noches, muchas gracias.